Komunidade sunu lixu ne'ebé naklekar iha estrada públiku, tanba besik semana ida ona pesoál saneamentu sira la hamoos. Lixu iha área besik Eskola Primária Aimutin, Aninhu, naklekar iha estrada públiku. Durante loron lima ona, kompañia GSA la hamoos lixu iha área refere. Tanba ne'e, iha sesta dadeer ne'e, abitante balun deside hodi sunu lixu ne'ebé naklekar dodok no dois ona, hodi provoka lalar barak iha área refere. Koordenadór Eskola Pré-Eskolar Aimutin lamenta ho atitude ema ne'ebé deside sunu lixu iha área refere, tanba ahi nia suar fó impaktu ba ema nia saúde, liuliu ba estudante sira ne'ebé tuir hela prosesu aprendizajen. Inan-aman atu fa'an tan dosi hanesan ne'e, ne'e kona hanesan. Ne'e ai suar mai hotu de'it ba ami. Ne'ebé kalu loroloron mai ke ra'ut hela sampah ne'e, ra'ut de'it loroloron, kalu busik hela loron rua tolu ne'e, iha ne'e bairru ida Aimutin ne'e, nia hanesan ne'e, nia busik hela nia mai sunu tiha. Ó la hatene fase mak sunu, ki'ik ka boot ka ferik ka katuas. Ida-ne'e mak halo ha'u ba iha besik fa'an dosi ne'e, ai suar mak loroloron de'it mai ami hotu. Eskola oan la'o la di'ak, inan-aman atu hola netik ami-nia dosi mós la di'ak. Ida-ne'e. Iha lixu ne'ebé maka kuaze besik ona semana ida parte saneamentu nian seidauk mai foti. I ikus mai komunidade ne'ebé maka hela besik ou sira ne'ebé maka mai sunu lixu ida-ne'e. Ho lixu ne'ebé maka dodok ona, depois sira sunu tan. Entaun ninia impaktu ne'e boot la halimar, wainhira ai suar ne'e anin huu tama ba iha alunu sira sala laran ne'e, impaktu ne'e boot la halimar. Tanba ne'e kabe ba iha respirasaun ita-nian, ita bele mós hetan moras husi ai suar ida-ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Jestaun Lixu Munisípiu Dili, Domingos Gualdinho, orienta ona kompañia ne'ebé toma konta kona-ba lixu iha área refere atu hamoos. Halo kontratu ba kompañia lokál na'in-lima, mak halo hela servisu ba foti lixu iha Dili laran. Ba iha Aimutin ne'e kompañia GSA, kompañia GSA mak foti ne'ebá. Maibé ha'u-nia sunu fo'er ne'e loos labele. Labele tanba populasaun barak oras afeta ba ita. Ha'u husu ba komunidade sira labele sunu, se bele pasa informasaun ba ami, tanba ita halo kontratu ho kompañia lokál sira-ne'e, ita sei pasa informasaun ba sira. Wainhira kompañia ne'e servisu mak labele rezolve dala ida, ami autoridade munisípiu Dili liuhusi saneamentu, ami backup sira. Munisípiu Dili mós iha kamioneta iha haat, ita iha ne'e, ita-nia kamioneta ne'e para atu operasionál hodi suporta ou be foti lixu sira iha edifísiu públiku sira. Fó kedan orden ba sira para ohin ne'e tenke rezolve kedan. Ne'e, atu meius rezolve, mas ohin, sira ohin tenke halo retajen haat, ret haat para bele rezolve. Fora husi kontratu katak loron ret tolu. Maibé ida-ne'e deskontu ba aban nia fali, aban sira bele halo retajen rua. Maibé kuandu fo'er nafatin sira halo hanesan ne'e de'it para bele hamenus fo'er. Diretór garante ohin sei foti? Ha'u garante tanba nia supervizór ita iha informasaun ba mai hela. Ita pasa informasaun. Ha'u-nia to'o meiudia mós ha'u sei follow up nafatin para konfirma ida-ne'e. Tuir kontratu governu ho kompañia GSA, sei halo jestaun ba lixu iha área suku Comoro nian ho kamioneta 11, maibé lixu besik Eskola Primária Aimutin no Fatuhada ne'e, to'o agora seidauk hamoos, tanba daudaun ne'e kamioneta ne'ebé durante ne'e tula lixu iha fatin refere avaria ona. Abraão Amaral, GMN.